Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Babu Teron aphan ador keso agari nangpitan. West Karbi Anglong Socheng Constituency Umtili rat sai klembang Babu Teron aphan kopi aning pen lone Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Jimny top model car 17 lakh sose agari nangpitan. Babu Teron aning karong thu-ong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen achor kachetoronpi aphan aning aklong pen kachoropi pajirpon. Buha an kevang pen apot kero pilo, nanglitum media neli pini thihek pen akachoro kipi kangtung neli ning arongpik pensi neli laso bangso nanglitum athengno tame nangpeklang nangkoklo. Teman la neli dung do la Jimny abang lake itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli pensi neliphan kopi aning nangkedok pen ane, kopi aning achethe pen ane, sitame neliphan lason ador kesopik a gift neliphan nangpi apot neli ansose alangli hem isi lapen ke alangli chor ni kacheteronpi aphan tame akero pilo lapen lasonsi ansose kave atum aphan lason akerap kipi apot neli ning aklong pen akero pilo. Neli thangta alam nene telo, muthe neli ning sampiklo, neli lapuson neliphan lason ador keso agari nangpi pen apot neli ning sampiklo. Thank you so much, Doctor Tuliram Ronghang. Bang suri sose APHLC klembang atum BJP along kachepa-okdun pu abirta keklang ke ahok kali, Rajen Timung. Birta chala alo along keklang Lumbajong ahavar arlo pendetsi bang suri sose APHLC klembang atum BJP along kachepa-okdun puke ahok alam kali. Aphrang penta BJP along kedotang atumsi puthot kachepa-okdun puke ingnek meme alam pusi pini There niphai 19 arni Lumding Road 6 kilometer along APHLC Inglongkiri asongja atum pen pherangke amei kapadopon ahutsi bangso alam pangdakpon. Kedamtang MAC election ahut independent pen kethurdun Rangsina Hanse amethang avote ave-ong amatsi CEM athengno kachepaklangji aphan Langsoli-et Borlangpher ahavar arlo aphrang pen BJP along kedotang atum aphansi bus nangthap ruiruisi APHLC pu pachekrongsi BJP along kapajoindun. Lasi Lumbajong arat atum thangnat kamanghu nangji alam ave. Aphrang atengsi thirthip pen APHLC Inglongkiri ahavar along ta dolang. Mentune arni ta APHLC atum ke BJP along mate BJP aphan kroi thekthe pusi Rajen Timung pen ningjepon. Tuliram Ronghang akehai abatai batai lo phone nangke-call. Apotsi kopi akam nong nangkehang lone, itum dam-elang pu. Amat latum damlo, amat pohuar vak dek tu nangchethan. Tame nelitum ning aklong pen ke lake BJP aphan ke support pe lapen vote ta jokje. Nelitum kejokji kalisi BJP atum aphansi nelitum kesanthupo. Alanglitum hoptai rui rui ni aphrang nangchethanlo. Setame alanglitum jat nonta damlo. Pen haladak inut banghini akorte atum nangthanlo. Alanglitum lake join unvek atum. Jasemet Rangsina Hanse independent pen kethurdun kedamtang MAC election ahut. Alangli 4000 ne 5000 ne avote long. Doctor Tuliram Ronghang CEM abang pulo, nang non anta nang independent aphan ki, independent pen kethur ahut avoter samuli aphan anta nang BJP chevan un-e ko pusi kiputang. Apotsi nang iri neng pulo amat Rangsina Hanse abang ta upai ave-ong amatsi la Teron asangho aphan tumche. Jano no hok pen name BJP amat ta choklo pu pensi alanglitum non atumi ta klangdaklo, BJP atumsi ako BJP kejoin thu. Pen Rangsina Hanse alangli BJP kedun ahut ta alangli a-workers atum abang ke chepon un-edetlo. Ulta si ako BJP pen la kedamtang independent atum abang ke APHLC along ako nangjoin un thu bomlo non. Ako nangjoin un-e dopiklang non. Lake lakha si un-edetji non atip abang ke. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangne je Ongdung atum nangpulo Lumbajong ke APHLC atum BJP kechingbedun pu ma haladak loga lok amatsi nanglitum media atum karju amat. Netum aphrang mana BJP ako BJP si kejoin thu. Kopi pulo kejoin ke puke tovar avedet apot. Tovar avedet apot. Ahok ta ho. Lumbajong ke atok ano tovar masi ave. Alanglitum 80% development pulo lake kapachobai thektik alam. Kapachobai thektik alam. Non barikha nanglebomlo, phobatji ke non. April non election lo bodi. La non March kejut alom alam pen arve janglo pute adim alo ang adim pen ke gari konglongledetji. Ason adim dopik Lumbajong ke. Even town area, ward area along anta ason akesung si do. Lasi non hegam thulonglo, hala patumi arni kangsam voice record tame itum social media along pangdaklo je. Hala Teron asangho aphan kechak abang ke kuti isi atangka nangpipo pusi kipupo. Kuti isi kalilo non abang ke, arju Diphu ha Diphu pu kengkam kimi KK Production ahin pen kabonda pon album kimi amohor kenep kecheng. Rong asor atum aphan ke patumi West Karbi Anglong Kheroni pen pini niphai 18 Therepo achiklo kengkam kimi KK Production ahin pen akimi album Diphu ha Diphu pu album pini pen mohor kenep pon kecheng. Labangso album along lunsepo Chandra Singh Dera lapen lunsepi Manisha Beypi atum pehenlo. Lapen labangso along alun ate-ot ketok lapen director abang ke Chandra Singh Dera. Cheparjan bangphu bangphi atum lake Prince Jerry Ronghang lapen Kanai Inglengpi atum henlo. Lapen labangso aputhak pherangke atum angno nangkapachinidun ke lapuson henlo. Pandal hadak ko-anlo kethe. Bang ko-ansi laso pandal jangpo. Hala video kelang mena na chini. Lasi Karbi Anglong arat atum manghudam nangne. Lapen APHLC Lumbajong pen a-workers atum an BJP kejoindun puke lake chobai lapen mentune ta BJP aphan ke kroi un-e pini ladak do-an ame Inglongkiri a-leaders atum saidelo. Di, kalima. Pen non halabangso along kejoindunvek abangphu non neli dungdo, alangli nanglitum aphan chethanpo, lapen alangliphan lamthe isi hini paningjeji aphan neli apor pilo. Neli men chethandetpo. Neli men Sing Tisso. Halaso non halaso kedamtang alam lo he. Amatsi neliphan abangke kam klembom ya le he neli. Amatsi nanghanglo, bojar damsi nang, bojar le he. Amat bojar damsi nang, bojar lo. Amat nanghangponlo, amat neli dunlo. Amatsi ha CM bungalow along nangpondetlo he. Amatsi anke hadak an ledun rok aphi abangke anke neli ta pali dunthu nangkok le he. Amatsi arlo dunjuilo. Amatsi alanglitum abangke hala CM sir aphan pohu pen arvak damlo. Amat ako nelitum aphan nang-arvak thudetlo he. Lam abangke amatsi rong along ason pu development lahai akam klem nang, ya nang, nangli ta nangcherapdun bojar le he. Amatsi neli abangke atumi ta lasi kroidunde, amatsi dundedetlo he. Haladak ta cheklangdundedetlo. Pen alanglitum abangke non ta tovar nangpasurpipo pusi kachechak damloksi mane atumi ta monit kesan. Pen ilitum non APHLC along keklem atum vekvek abangke banghini bangkethomsi do. Alangli par ke ha Borlangpher pen punoi, Langso Le-et pen punoi, BJP keduntang atumsi, atumi ta kedunthu. Lasi neli abang ta lasi alangliphan kroidundedetlo, Longsing Teron along. Amatsi neli abangke lapu pulo tangte cherap-un thekthe, amatsi atumi ta dundedetlo. Si lam abang neli la-ansi anthek cholo ya. Lahelo, lasi non kejoinduntang an atum ta ako ilitum thekpon thulongpo, penap along news tame klangthuji la. Alanglitum ahokpet APHLC ma, mate kedamtang independent aphansi vote kejok ma, alanglitum BJP ma. Nonke halatum rong ASDC rat chari asong atum penta MP election along Jotson Bey pen arjapdunji. Non pining aningkan Lok Sabha election kapadoponji aphan Autonomous State Demand Committee rat chari asong atum pen laso Lok Sabha election mate MP election 6 ST parliamentary along Jotson Bey aphan ASDC rat chari asong atum pen arjapdunpo pusi pini methang asai hem along pherangke amei kangni ahut ASDC meiphu Chandrakanta Terang pen pangdakpon. Laso along rat kedo-an cherap chetodun pen methang alongri cheraikom aphan ke ASDC rat chari asong henlo puta ningjepon. ASDC, KSA, KNCA Joint Central Executive Committee amei dolo, arna ateng pen nelitum chingvai chingsai kado pensi nelitum chingvaidet pen masi ajak dingklu apor pen nelitum chingvai chingsailo, masi chingvai chingsai aphi anke nelitum ning klarsap pen kadokave ASDC, KSA, KNCA kadokave members sitame chedonsarlo, chedonsar pensi non kevangji 2024 MP election, general election along ASDC ahin pen kachepatedunji aphan akehai Jotson Bey, ex CEM lo, lapen ASDC a General Secretary lo, alangliphansi ASDC nominated candidate asonsi nelitum ingvai pensi nelitum cherailo. Lasi pini abangke nelitum kadokave aphan pangdak pusi pini abang lo. Lasi aphrangsi formally lo, atum ta nelitum asong do-an tame amphang welcome lo, seta as president hisap alangliphan aphrangsi neli welcome lo, lapen